An amito pwoyo kony paco me diyo korwa i kom gin ma watye ka timone me gwoko gang. Kony ma gimiyo eni an amiyo pwoc tutwal nokke pe eni terowa ka mo ma romo teno korwa ki bene aryeyo cinga bot jo mukene ni ka gitye ki cwiny me kica calo kony paco gudi korwa me miniwa kony matitino wek kulu wan bene wabed calo dano adana. Dong an macalo won kom namba cimma tye 0782 45 71 04 kelo okoya cal meno ka icwalo kony mo i lain enoni o bot lwak i cawa enoni an apwoyo matek. Pe amito pwoyo lutuwa. Ka nino ca wacito i apar wanongo dano ma megwa gitye i kema ma dano ma wotgi dwong adada dano ma romo miya aboro to alip acel ma pe tye ngat mo ma tye ka konyogi i lok me cimo acama dong macalo kony paco kare ki kare wan wacung ki dano ma megwa omiyo ki kony manok ma watye kwede leb acel wa i lagut tidi ki moo. Watamo ni myero watyek korgi. Dong kit ma Rwot kwede en owaco kwede, tye namba cim ma gin gibuto tiyo kwedgi kunu, ma ka ngat ma winyo cwiny ni myero gicapoting dano ma tye i apar, bed agonya. Rwot kwede ni dano ma wan wageno adada, dok dano ma ka in imiyo kony ma megi, ci o wa bot dano ma kuca-ni. Eni wamiyo calo eni pien gin eni dong gin ma pire tek dong obedo caro botgi pur, ento pe gengo medde ki miyo kony. Pien ma in imiyo-ni biweko joni medde ki bedo ki gen kun nongo wakuro kuc moni ma tye ka bedo bedo tye-ni. Gin ma wamito aye ni kuc obed tye i dano ma megwa ma gitye i apar. En aye lok ma an atamo ni alok botwu, an apwoyo matek.